la grotte. 1er novembre 1793. Ces pensées, car toujours c'est à lui que je pense, me vinrent l'autre jour en regardant Laurence. Je mis la main de Dieu sur un front de 15 ans, n'imprima l'âme humaine en traits plus séduisants, et, plus de beauté combinant le mélange, ne laissa l'œil douter entre l'enfant et l'ange. Tout ce qu'à son matin l'âme a de pureté, tout ce qu'un œil sans tache a de limpidité, tout ce qu'à son aurore une vie a d'ivresse, tout ce qu'un cœur plus mûr a de grave tendresse. Réunis dans ses traits riants ou sérieux, ils forment dans le corps les tout harmonieux. Et, selon le rayon que la pensée y verse, l'ombre qui les parcourt, l'éclair qui les traverse, il brille dans ses yeux en rayons de splendeur. Il rougit sur ses joues en rose de candeur. Il flotte à sa paupière en larmes transparentes. Il nage en ses regards en rêverie errante. S'y creuse en plis pensifs entre ses deux sourcils, s'y recueille caché sous le bord de ses cils, sur sa lèvre entr'ouverte en désir vague aspire, ou s'épand sur sa bouche en langoureux sourire. Partout où l'enfant passe, on dirait qu'il a lui. Un jour intérieur semble sortir de lui. Bien souvent, sur la fin d'un jour mourant et sombre, lorsque la grotte et moi, tout est déjà dans l'ombre, autour de ses figures, il fait encore grand jour. Son éclat se reflète aux objets d'alentour. Il éclaire la nuit d'un reste de lumière. Son regard me force à baisser la paupière. On dirait ces rayons de jour dont Raphaël a couronné le front de ces vierges du ciel. Peut-être que ce jour n'était pas un symbole, et que dès ici-bas l'âme a son auréole. J'ai beau chercher bien loin dans mes mémoires, rien des visages connus ne rappellent le sien. Aucun des compagnons de ma première enfance, des lévites amis de mon adolescence, n'avait ces traits si purs, ce front, cette langueur, ce son de voix émue qui vibre au fond du cœur, cette peau qu'un sang bleu sous les veines colore, ce regard qu'on évite et qui vous perce encore, cet œil noir qui ressemble au firmament obscur lorsque l'aube naissante y lutte avec l'azur, ou l'humide rayon de l'âme qu'il dévoile, sur un front ténébreux jaillit comme une étoile, ses cheveux dont la soie imite en blonds anneaux, les ondulations et les courbes des eaux. Il semble, à cette forme où tout est luxe et grâce, que cet être céleste est né d'une autre race, et n'a rien de commun avec ceux d'ici-bas, que ce regard d'ami qui l'attache à mes pas. Et quand, sur ses hauteurs, ses beaux pieds sans chaussures, sa cravate nouée autour de sa ceinture, sa veste sans plis jusqu'au cou boutonné, à peine resserrant son sein emprisonné, son col nu, et portant sa tête avec souplesse, comme un front de coursier qu'on flatte et qu'on caresse, ses cheveux, que d'un an le fer n'a retranché, des deux côtés du sol en boucle épanchée, et son front, tout baigné de sueur ou de pluie, renversé vers le ciel pour qu'un rayon l'essuie. Je le vois courir de loin, et tout à coup, sur un pic du glacier m'apparaître debout. Je crois voir, tout troublé, la céleste figure, comme un être idéal au-dessus de nature, se détacher de terre et se transfigurer, et je suis quelquefois tenté de l'adorer. Mais de sa douce voix la tendre résonance me rappelle à moi-même et me montre Laurence.